Oke guys, welcome to my channel Madwin Anwar. Subscribe, like, comment, and share. Oke, hari ini saya ini tumbuhan. Nggak tahu apa bilang Iban, tapi kalau bilang murut ini insak sabu kata ibu saya. Oke, ini adalah obat batuk khas kampung ya. Memang sejenis tumbuhan. Dia tidak gatal ya, cuma sekarang kata orang tua apa ini, kupas dulu, lepas itu bakar. Kita akan coba. Oke, kupas dan bakar. Kita akan kupas dulu ya. Insak sabu. Kupas. Bakar tuh bilang bukan untuk bakar kasih hangus ya, tapi bakar untuk kasih anu saja. Apa ini? Bakar untuk kasih lembut, untuk kita perah, nanti bilang ambil air dalamnya baru kita minum. Jadi saya mau cobalah betul atau tidak. Kita try guys. Oke, stay tune. Oke guys, kembali lagi. Kita sudah kupas dia macam ini. Sebenarnya terlebih kupas sudah kata ibu saya tadi. Jadi oke, coba saya mau sediakan gelas sebelum perah. Gelas atau cawan atau piala. Oke. Kata ibu saya bakar untuk kasih lembut ya. Kata dia ya. Saya pun baru coba ini barang. Coba try test uji. Atau bakar macam mana, kasih hangus kah? Dia bilang kasih lembut. Betul, macam mana mau lembutnya. So, kita bakar ya untuk kasih lembut-lembut. Halo, dengar suara, dengar. Dengar jelas sudah juga ya guys. Jelas coy. Oke, kita teruskan. Kenapa mau lembutnya mau macam mana? Nah, batuk saya sudah. Memang buat batuk ini bilang. Kalau batuk-batuk dapat berhenti ini. Memang sejenis tumbuhan nih. Jadi hebatnya Tuhan kita ya sebenarnya. Kalau kita selidik tuh tumbuhan sebenarnya setiap tumbuhan ada gunanya lah untuk mengobat. Tapi syukur ini bukan menjatuhkan manusia ya, seperti Adam dan Hawa. Sekarang apa tumbuhan semua boleh. Tidak ada yang dilarang sudah. Dulu buah pengetahuan dan pohon hidup abadi. Macam mana ya? Bukan hangus kan nih mak kan? Bukan kasih hangus kan? Jangan kau terlampau, biarlah dia apa namanya itu sampai dia lembut lepas. Coba rasa lembut kesannya. Masih keras itu. Masih keras. Biarlah dia aku tambah sedikit. Ya, dari dulu. Nah, kasih nampak mukanya nih, berspek-spek. Beberapa ibu. Apa kasih nama spek sini? Oke kan, koy. Tadi adik saya tadi pakai spek. Ibu kameramen adik saya. Nah, kasih nampak mukamu sendiri. Oh iya mak, hangus sudah guys. Jadi kalau selesai nanti lembut, kita perah airnya terus minum, boleh dikatakan. Saya rasa mungkin ini fresh punya air. Cuma anda tahu rasanya gelatkah apakah sih, saya tidak tahu lah. Batuk.
Oke, stay tune. Tuh, betul kada airnya atau tidak ya? Saya tidak tahu lah nih. Oke, jom kita perah, guys. Ini. Jom. Terang, terang. Panas pula. Hup. Cah, patah pula. Obat batuk bilang. Berbatuk. Kalau batuk-batuk yang nak pandai anu tuh, apa tuh? Yang nak pandai hilang tuh? Apa benda ini? Insya apa nama pak teh? Insya tuna kayak di Baldi itu. Oh, Wih, susahnya perahnya nih. Wih, si kecet nih mana? Susahnya. Berapa sih airnya? Bolehlah. Ini saya dapat, guys. Coba saya minum. Oke, kacau di sana. Terang kah? Terang? Maaf. Terang di sini. Alamak. Inilah sedikit. Kenapa pemandangan, Pak? Oke, gitu. Oke. Oke, guys, minum. Enak juga, oke.